Connaissez-vous les lémuriens? Regarde-moi leurs beaux et grands yeux. Souvent surnommés les joyaux de Madagascar, ce sont les seuls primates non humains présents sur l'île. Ils sont joueurs et trop mignons, mais sont menacés d'extinction. Leur habitat à Madagascar est en train de disparaître. La déforestation massive est un problème pour eux. Les habitants locaux s'engagent de plus en plus dans des actions de conservation. Battons-nous pour sauver les lémuriens et leurs jolies foumousses.